Si Jesus minikagi ho pananglitan hatagyan naon. Amin ataw ha amin din darwa ha bata ha maama. Sa ona ha manghod, uminangyo di aki amay din. Iilaon iman kanak sa bahin ko doon ho mga butang no. Aman, binahin din sa mga butang din tao na hadarwa. So pilaon ha aldaw, tinimo kumanghod sa alan ha bahin din, daw pahipipanaw doon humadiyo ha banua, dayon gastuwa sa salapi din, doon humaal on ha mga buka. So maamin on so salapi din, nakauma sa adagiha kauhol doon tao na ha banua, daw miglisod gayad haon na sa manghod. Dayon huminangyo ho trabaho doon ho sa buha sakop tao na ha lugar. Nasa impatrabaho kan din, iyan sa pagpamahog ho baboy diya taunayan. Agkabaya ngay haon na ha makakaon ho bahog kung mga baboy, tahura migilakan din ho bisan ino ha agkakaon. Aman na ho nonaan din. Sa mga sulugon ho amay ko hari pakaamin ho pagkaon dan, basiak agpatay adon ho kauhol. Mayad pa ha umuli adya ki amay, daw ikagiyan ko. Amay, nakasala agayo doon ho Diyos daw diyan ta ikaw. Kuna doon ang ngayon ha isipon pa ha bata no. Babuhata ad ikaw ha sa buwa doon ho mga sulugoon no.